Goya, goya, kaka Baluti, goya. Tuke, bosi diaksi wa goya. Fanya biashara unaliduke, vano wandijo wamfanya biashara unaliduke, makajalanye vano wandijo utumbuli kaja lota biashara tendikwe kayake, uti wetu tuwi mateja wake, kutenda junji dinyota kumwilile, pateja kalibya kuma kumula. Fanya biashara unaliduke, makajalanye vano wandijo wae. Umbigwa wako makiligango, mwa wako ni nyangu wambi, shafitingisha pamwenda po. Ukatenda biashara ulimanyi doni wako njanjanga ng'ondo, ikwa balikola ikwa banuvila wako abu njanjanga ng'ondo, nakane ukaikalanga vila ulimanyi kila chakunyata wako sinda kukodya wako ikwa malotelu la nungu bakujugwila vya kunyata vanu na shabalota vya utenda wako vitimbikange na paidianga biashara yako vakupa pate dao momu vankwanja geka wako idospasha ukasije au doni vanu vakushu wako akutenda mwenedi vovu vaulya nao uweka nao padilota kwila diela nipo ulota kumanya dovanji vanishiwa nunya vaveli vanjenjema vasirikitanga lidimbi vangulumi vanguleke na malaria nakane apo nipo ulota kumanya dokumbi vya kunyata vishingukodya vashishamela vanu wako Baluti wako biashara ng'ondo ukatenda biashara limanyi undyanjanga ng'ondo na mwenu vantambulangi mudimu badai mupita mutangodo Baluti njinga na mene apali amuli dinaya tutambulangi mudimu lyake adira kuna ndimu dakudapukanga bai naye chiona doni chinyagwe ashimanya doni na mwenu momo manje njema munkulikitanga lidimbi munume yani muneki na malaria sididi Baluti. Fanya biashara unaliduke, vano wandijo wamfanya biashara unaliduke, makajalanye vano wandijo utumbuli kaja lota biashara tendikwe kayake, uti wetu tuwi mateja wake, kutenda junji dinyota kumwilile, pateja kalibya kuma kumula. Fanya biashara unaliduke, makajalanye vano wandijo wae. Kaka Baluti pandikuwaulile doni lila mbele ii doni ndikupundisha kulogwa mwa kwanjanga waveni wafanye biashara avananagwela dyanya wako nangu ndivona vatenda biashara vanu kuva vakukamadyanga iyela ye kukamadyanga naye andimanya sho paida na nteja kuleka nkona sala yani do ankutwala ankupita jugwe lichenje wakuikawa yekwalibika vyalibiki vyake ajo vyake vilinganane na kushumika kwa biashara ikumbadye kwa vinu mulidiuka undaumbadye vateja ukupita vila wakudaundi mmanyi shiwashema vateja ako baikalapo ngulota ndikuwaulili vintandeka Baluti kulilondo naye maisha ndikulumu tayari vyaki vidinatimbikanga baada ya kungonga ligali myaka mitatu aveli pagoli valikola malilo kutwa kumwadilanga patandili doni ya dyange ishumana yo lidyuka lyake kukanda na ligali mwana waveni kulinga kuona wananga kumpajele neo na imota na apajola mota ajo ni munu wa kushwali tena wa kumanyikananga kanji kulamana kuimila mwana waveni aliudidi mwene baada kuliona doni ave mushinu kavili ni pamwili kuka kundila yani pyakangilanga apati kulya na vana vanalikola vo vatamwa vanguneya mwitu wao mwenu Baluti jo avalakodidi ambi makola mitu muja vanenge nekane naye akanalimi pashilima Njomba mulota kalimi pashi au wakuta ngolo doni mwitu wao wangu
vavasigwane vana ng'odo likola vyetu tushemilya wambatambwe wakundipagwa uvala kwa didye nindimanye mana likola inavashiya mwitwayo bangu byabayi kutinga nikamuwani kaka pashikari na mudada Luwiza na mwina kulu na nteka fanya biashara unaliduke vanu vandijo wamfanya biashara unaliduke makajaranyi vanu vandijo utumbuli kaja lota biashara tendikweka yake uti wetu tuvi mateja wake ulikutenda jundi dinyota kumwivile patenekelidio kuva kumule fanya biashara unaliduke makajaranyi vanu vandijo wae Mashala na mkodi na mwana wangu kumakomia ko mwenu mwaulile stamu